Hola, hola, ¿cómo están? Espero que muy bien, que hayan pasado un hermoso fin de semana. Esta semana seguimos trabajando sobre la naturaleza. ¿Se acuerdan que la semana pasada les leí un cuento acerca de la historia de muchos árboles? ¿Por qué? Porque este mes comienza la primavera. Y dentro de lo que es la naturaleza podemos encontrar muchas cosas. Por un lado, encontramos que los árboles empiezan a llenarse otra vez de hojas, dan sus flores o sus frutos, que es todo lo que estuvimos viendo estos días. También encontramos distintos animalitos que conviven con los árboles, con las flores, como pueden ser los pajaritos o diferentes insectos. Y también otra cosa muy importante que encontramos en toda nuestra naturaleza es el clima, que puede ser la lluvia, el sol, la nieve, todas estas cosas conforman nuestra naturaleza. Hoy lo que les traigo es un juego muy divertido para que podamos estimular nuestra audición. Así que tenemos que prestar mucha atención a lo que escuchamos y depende del sonido, tenemos que adivinar a qué corresponde. ¿Les parece? Ahí empezamos, estén atentos. Muy bien, son los pajaritos. Miren qué lindos que ahora aparecen en la primavera a buscar de las flores. ¡Wow! Es la lluvia. La semana pasada nos vino a visitar muchos días. Pero claro que sí, son las gallinas. Miren qué lindas cómo están jugando ahí en el pasto. ¡Wow! Son los truenos. Algunas veces nos dan miedo, pero son parte de nuestra naturaleza. Sí, son los sapos, muy importantes también para mantener nuestro ecosistema. Espero
que hayan disfrutado mucho del juego, que lo compartan con la familia. Les mando un beso grande, que tengan una hermosa semana. Chao, chao.